Tsoom phooj ywg sawv daws tsoom niam tsoom txiv os. Hnub no yog hnub thib ob tus ntxhais vauv yuav rov qab na. Ces hnub no twb tsis thaij pom koj, kuv thaij pom lawv tod xwb. Twb ua tau zaub mov siav tag os, tab sis mas cov phooj ywg, ntuj cia li dub dub es yuav los nag, ntshai ntshai tsam uas tshuab cua daj cua dub los zaub mov ho paug av ces peb tsis tau kav rau mov noj na. Zoo nkaus ho lov ho me me xwb thiab os cov phooj ywg. Ces tam sim no las phoom ho tsis nrov thiab ces kuv thaij ib qho video rau nej sawv daws nrog peb noj. Nag hmo ces yog hnub tuaj xwb na yom, nag hmo ces hnub ntxhais vauv tuaj xwb os. Hnub no yog 25 lub 4 hlis 2026 ces yog ntxhais vauv yuav rov qab na yom. Ces noj ntxhais vauv rooj na, hnub no noj ntxhais vauv rooj. Ces peb coob coob kawg cov phooj ywg sawv daws. Mus thaij hauv tsev, mus tsev no Maiv ua twg lawm, Maiv tsis muaj ko taw rau. Mus saib Maiv os, Maiv tsis muaj taw rau. Tam sim no lawv muab las phoom tua, las phoom tua ces peb thaij ib qho duab rau. Phooj ywg sawv daws, seb os, seb hauv tsev no peb rau li no thiab os, phooj ywg sawv daws. Tam sim no peb rau no, kuv tus nyab tsis muaj txiv los kuv tus nyab muaj yam twg tshaj plaws na. Kuv tus nyab nws tsis muaj nyab muaj nus ces nws niam yus txiv yug tau lawv peb tug ntxhais ces nws, kuv dab laug tuag los nws ua ib siab dai kuv txiv lawv nyob, dai kuv cov nus yau lawv nyob, nws tsim tsim muaj ub muaj no tag lawm. Nws tsis muaj nyab muaj nus ces khiav tom qab mus dai neej tsa mus tsis tau chaw nyob ces nws ua ib siab nyob es kuv dab laug lub tsev os. Es zoo li uas kuv nyab kuj tsim tau muaj ub muaj no txhua txhua tsav yam ntau tshaj peb cov muaj txiv na. Ua peb xij, ua peb xij kuv rho tsis leb. Tawv ne, tau lawm. Nqa pais. Tus me nyuam no mas tuaj ua peb xij xwb no. Co co los nej zam txim rau kuv ib lub xwb. Maiv tsis muaj ko taw ces Maiv nyob ntawd ntag los. Cov phooj ywg sawv daws, hauv no yog lub tsev kua yom, nyab yuav lub txee loj loj rau khoom no. Chav tom no yog ib chav rau taws tom no thiab. Ces tseem tshuav ib co khoom no ntau no tsis tau ua na, noj nab vam thiab noj puas tsav puas yam. Seb os, coj nej los saib. Noj nab vam thiab noj ib co phav xa las thiab noj ib co paj tsawb xyaw nqaij npua thiab. Ntau yam tshaj plaws li. Peb tus ntxhais no mus yuav Hmoob Yaj thiab xwb ne yom. Kuv dab laug tus ntxhais no yuav Hmoob Yaj thiab xwb os. Kuj zoo siab kawg, dab laug tuag, tos dab laug tuag lawm kuv nyab nyob, kuv nyab kuj nyob khov kho no kuj tsis txom nyem thiab. Tab sis mas nco nco kuv dab laug kawg lawm. Kuv tuaj no ntshe kuv dab laug twb nyob tej no los kuv tsis paub no nws hais lus yom. Muab thaij thaij no, muab tham tham no nej txhob xav cas na yom. Peb tsom ub no. Peb tsis muaj ko taw los. Muaj ko taw. Peb ua nyab kuj ko tau kav phees tiav tag li no thiab na yom. Ces nyab kuj muaj ub muaj no hauv tsev no ntau kawg nkaus li. Saib hauv tsev, me av twb loj thiab yog tais. Nyob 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 dav yug ib tug nkauj ntxawm. Txawj txawj noj mov. Koj ua li cas koj dawm ub no thiab? Dawm niam tais thiab. Li no los phoom nrov nrov li os lawv tsis noj mov tso mam thaij dua. Tab tom rau mov na tsoom phooj ywg sawv daws, rau mov yuav noj mov. Hnub no ces noj ntxhais vauv rooj na. Peb mus saib seb peb yuav tuaj qhov twg thiaj thaij pom. Mus hauv tsev no. no sab nrov los coob coob tsis tau kev mus twg thiab. Thaij lawv ua zaub no thiab xwb tsis pom li lauj. Ti zam ti. Kuv yuav mus no saib kuv pom ntxhais vauv na has tsis pom li thiab. Tau kev mus lawm. Tau kev mus lawm twb yog kuv yuav mus no mus saib puas pom ntxhais vauv. Kuv mus tso. Thiab do do ib co zaub no thiab. Peb mus tsom tom no seb, coj nej los peb mus saib ntxhais vauv seb. Neeg coob dhau tsis pom li lawm. Pom nyob no ces pom caj qaum xwb tsis pom ntsej muag no tsoom phooj ywg sawv daws. Nej sawv daws nrog peb txhawb txhawb thiab os, cov niam cov txiv sawv daws. Nrog peb txhawb txhawb peb tej ntxhais tej vauv no thiab na, peb cov ntxhais vauv no lub neej thiab na. Tshav ti ti kawg thiab. Khi tes, khi tes tas ces yuav mus noj tshais no, noj mov tshoob. Tsis tau 60 pem no no. Qhia nej tias kuv ib tug nus, kuv tus nus ntxawg yog tus no na, loj loj rog zoo nraug ntxiag no. Loj loj rog zoo nraug ntxiag no. Tus tom no yog tus yau kuv kiag, yau kuv. Saib khi tes ib pliag, peb yuav mus noj mov ces nej los nrog peb noj mov phooj ywg. Kuv mus khi tes ces tsis muaj neeg tsom kuv li na. Khi tes ces tsis muaj neeg tsom kuv li os. Peb cov laus kuj tsuas ho coob thiab. Saib no, ces peb noj mov ces mam thaij dua no, cov phooj ywg sawv daws no yom. Peb noj mov mam thaij dua na. Ces peb noj mov mam thaij dua, nej sawv daws koom peb na, cov phooj ywg sawv daws no yom. Peb mus tom tsev nqa no mus rau, neb nyob kuv xa no mus rau, ab caj nkawd noj kuv mam tuaj. Tuaj yog peb mus tab laj mus xa khoom. Tsis rau rawv xais ko li, ib pliag mus ces rau ko taw mus xwb. Rau ko taw mus tim hav ces mus muab khau rau hmo. Noj ib pluas tshoob tav su tas na, lawv tseem yuav khob las phoos tab sis mas kuv tsis nyiam khob las phoos hlub sub. Ces kuv ua ib co nab vam ntau thiab cov phooj ywg, noj tsis tag li. Koj nrog kuv mus nqa tsis tau cov zaub mus rau aib nkawd ne. Koj puas mus tom tsev? Mus tom tsev. Los ntim tau cov nrov xa rau Thoj Yuam rau mam li tuaj peb mam mus xa khoom. Taj laj. Cov nab vam ntau tshaj plaws. kuv ces kuv tsis pom tus ntxhais mus li na. Ntshe kuv ces tsom los thaij li no ces lawv mus thaum twg los kav liam lauj, lawv tias tag kis lawv mam mus thiab no ces xyov lauj. Puas pom lawv mus lauj. Kuv yuav pais hauj lwm thiab ces puas pom tus ntxhais lawv mus na. Thaij li no sib ntsib dua na. Noj mov na cov phooj ywg sawv daws, nrog peb noj mov, nrog peb noj mov na, noj ntxhais vauv rooj tshoob, peb tus vauv ntxhais rooj tshoob, neeg coob kawg, kwv tij neej tsa coob kawg na cov phooj ywg sawv daws. Peb noj no. Peb noj, peb tsis haus npias li sub, nqa npias ntsia tab sis mas tsis haus npias li sub. Peb Hmoob Ua Doo Xais tsis haus npias ntau npaum cas thiab, haus tsawg tsawg. Noj mov mas, noj mov.